Үтүө киһиннэн күндү көрөөччүлэр! Эфирга Элгээйи олохтоох телевидениета. Бүгүҥҥү биэриигэ эһиги көрүөххүт. Бастакытынан сонуннар, иккиһинэн нэһилиэк халандаара рубрика, Үсүһүнэн, кинилэр ааттара барыбыт киэн туттуута рубрикаҕа физкультура уонна спорт хамсааһынын пропагандиһа, эдэр көлүөнэ ыччаты спорт араас көрүҥэр уһуйбут Саха АССР спордун маастара Герасим Семенович Гурьев төрөөбүтэ тоҕуһун сылыгар аналлаах биэриини. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ үтүө сынньалаҥы баҕарабыт. Сонуннар. Үтүө үгэстэр салҕаналлар. 1993 сыллаахха ахсынньы ыйга саҥа сүүрээн киллэрэн култуура дьиэтин иһинэн Владимир Николаевич Семенов олохтоох телевидение үлэтин саҕалаабыта. Телестудия нэдиэлэ оптуорунньук бээтинсэ күннэригэр эфиргэ тахсара. Программаҕа нэһилиэк сонуннара, истиҥ иһирэх эҕэрдэлэр, биллэриилэр, оҕолорго мультфильмнар, уус-уран киинэлэр мэлдьи бааллара. Ити биэриилэр быыстарыгар нэһилиэк историятын халандаара, оҕуруотчут, доруобуйа муннуга, саһарҕа рубрикалар, алта факультеттаах народнай университет аһаҕас эфирдэр көрөөччү интэриэһин мэлдьи тардан көстөллөрө. Олохтоох телевидение 17 сыл устата бэйэтин үлэтин нэһилиэнньэҕэ тиһигин быспакка үлэлээбитэ. Онтон билиҥҥи технология сайдыыта сайдыыта үйэтигэр саҥа сүүрээн киирэн YouTube канал нөҥүө Элгээйи ТВ диэн аатынан бэйэтин үлэтин саҕалыырын туһунан күндү көрөөччүлэригэр иһитиннэрэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр доруобуйа, улууска үтүө дьыала оҥорооччу, нэһилиэк 205 сылын чэрчитинэн доруобуйаларынан хааччахтаах улахан дьоҥҥо, оҕолорго Кыраһа улуустааҕы куйаар ситимин нөҥүө Оһуор култуура киинэ Уйбаан Нуолур аатынан олохтоох библиотека ырыа, үҥкүү, хоһоон, оҥоһук күрэһин тэрийэн ыыттылар. Манна барыта 25 доруобуйатынан хааччахтаах улахан дьон уонна оҕо кытынна. Күрэс түмүгүнэн хас көрүҥ аайы маҥнайгы, иккис, үһүс миэстэлэр уонна анал ааттар ааттаннылар. Бу туһунан сиһилии Оһуор Инстаграм страницатыгар киирэн көрүҥ. Петр Хрисанфович Староватов аатынан Элгээйи орто оскуолата оҕолорго уонна төрөппүттэргэ араас хабааннаах тэрээһиннэри тэрийэн ыытар. Бу туһунан сонуннары кэпсиэҕэ саха тылын уонна литературатын учуутала Людмила Күнүнэн күндү Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо! Эһигини барыгытын олунньу тыл ыйынан Петр Хрисанфович Староватов аатынан Элгээйи орто оскуолатын аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Быйылгы сыл биһиэхэ ордук үөрүүлээх буолла. Ол курдук биһиги биир дойдулаахпыт Алексей Андреевич Иванов-Күндэ 125 сылын бүтүн республика бэлиэтиир. Онон сиэттэрэн биһиги оскуолабытыгар эмиэ тылбыт нэдиэлэлэрэ күндэҕэ ананнылар. Олунньу маҥнайгы күнүттэн алтыс күнүгэр диэри тыл нэдиэлэтэ бэһистэн уон биирис кылаастарга ыытылынна. Манна күндэҕэ аналлаах кылаас чаастара, Оскуолабыт библиотекатыгар суруйааччыга аналлаах дириҥ ис хоһоонноох быыстапка турда. Күндэ аата сахаҕа күндү, тобуллаҕас толкуйдаахтар күрэхтэрэ. Хэттис, ахсыс, онус кылаастарга ыытыллыбыт улуустааҕы метапредметнай олимпиадаҕа кыттыы буолла. Бу метапредметнай олимпиада быйылгы уратыта оҕолор биир түһүмэххэ Күндэ хоһоонун хоһоонноохтук ааҕыылара ыытылынна. Элгээйи орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Слепцов Сергей, Алексей Андреевич Иванов Күндэ, кии сытар. Сааскы сөрүүн салгыҥҥа уу-хаар тахсан эрдэҕинэ, саха ыалын таһынан Ол уһун суол устун айаннаан аҥаарыта ааһан испитим. Хатыҥ тумул иһиттэн, хахыйахтары быыһынан, ыарҕа талахтар үрдүнэн ыал түптэтин буруота тунааран киирэн турар. Ибир-сабыр тыаллаах, ичигэс салгыннаах кии сытар. Киһи сүрэҕин быары хаба ортотунан халыйан киирэр. Иитиллит киин дойду сымнаҕас сылаас, сыламнатар сыта сымара испэр быарбар таайан киирэрин. Онтон олунньу ахсыс күнүттэн 13 күнүгэр диэри алын кылаастарга төрөөбүт тылбыт нэдиэлэтэ ыытылла турар. Манна эмиэ кылаас чаастара, Күндэ хоһоонун дьиэ кэргэнинэн ааҕыы күрэҕэ, бу күрэххэ барыта 15 дьиэ кэргэн кыттыыны ылла. Аман өс, хоһоон ааҕыы күрэҕэ, Саха фольклора диэн кылаастарынан видеоролик күрэҕэ ыытылынна. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүргэтэр. Убаҕас отонуутун курдук улахан куйааска утаҕа хаҥнар. Сырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕо хааннарар. Иитиллибит ийэ тылбыт иинэҕэс сири имэҥинэн-быйаҥынан ибиирэн биэрэр. Саппа садарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Ийэ тыл быстар-ойдор күҥҥэ быыһал-абырал буолар, өлөр-сүтэр күҥҥэ өрүһүлтэ буолар. Салгыы кэпсиир эбит буоллахха, Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов аналлаах республиканскай военно-патриотическай месячникка кыттыһан күргүөмнээх үлэ ыытылла турар. ОБЖ учуутала Александр Николаевич Семенов салайааччылаах алтыс сылын үлэлиир «Патриот кулууп» республикаҕа бастакы буолан НВК каналыгар үлэтин билиһиннэрдэ. Кылаастарынан эрдээх буолуу уруоктара бара тураллар. Олунньу 10 күнүгэр 17 саастаах уолаттар военкомакка медкомиссияны аастылар. Уолаттар бары доруобуйаларын түмүгэ сөптөөх диэн буолла. Өссө салгыы кэпсиир эбит буоллахха, оскуолаҕа профориентационнай декада «Путь к профессии начинается в школе» бара турар. Уонна волонтер сылынан оҕо тэрилтэтин иһинэн волонтер штаба аһылынна. Билигин даҕаны тылбыт ыйа түмүктэнэ илик, өссө да араас көрүүлэр, күрэхтэр тиһигин быспакка бара тураллар. Бүгүҥҥү Петр Хрисантович Староватов аатынан Элгээйи орто оскуолатын биэриитин Платон Ойуунускай тылларынан түмүктүөхпүтүн баҕарабыт. Саха тыла сайдыан баҕарабыт. Саха тыла сайдыа диэн эрэнэбин. Элгээйи участковай балыыһата хоруона ыарыы утары вакцинацияны нэһилиэнньэҕэ оҥоро биэрэ турар. Бу туһунан видеосюжеты көрөргүтүгэр ыҥырабын. Дьэ биһи бүгүн Элгээтэ участковай балыыһаҕа кэлэн олоробут. Онон Виктория Васильевнаттан да бу ыйытыыларбытыгар эппиэттииригэр көрдөөбүт. Виктория Васильевна, Россия үрдүнэн вакцинация хаҕаланна. Элгээйигэ дьэ хайдах хаҕаланан эрэр дуу, хаҕаланна дуу? Үтүө күнүнэн. Биһиэхэ бастакы вакцинация 19 январьга кэлбитэ. Уон киһиэхэ диэн медиктарга доруобай уонна жалоба того уонна били ИФА отрицательный дьоннорго диэн ону 19 январьга бастакы вакцинациябытын ылбыппыт. Үчүгэйдик аһардыбыт. Кыратык температуралы түспүппүт 37 эҥин уонна үчүгэйдик аһардыбыт туох да жалоба суох. Бүгүн буоллаҕына иккис вакцинациябытын ылаары сылдьабыт. Иккис вакцинация сүүрбэ Сүүрбэ биир биир күн күн буолан буолан баран баран хоһуттан ылаллар. хоһуттан ылаллар. Окончательно. Аха. Аха. Онтон эмиэ кыратык кэтэбил наада. Кэтэбил Аха. Хэп очоҕуна уон эрэ киһи ылла дии. Уон киһи ылла. Онтон дальше хайдах буоларый, кимнээҕи ылыахтаахтарый уонна хайдах бэрээдэгинэн тэрилтэлэр, көннөрү дьоннор хайдах ылалларый? Онтон иккис ити иккис поток эмиэ кэлиэ диэбиттэрэ. Ону кэтэһэбит, ону ити желающие тэрилтэлэриттэн ыламмыт туох заявка түөрбүппүт. Алтуонча киһи. Онтукайбытын күүтэ сылдьабыт ити. Атаак республика хаһан кэлэн эрэ диэтилэр бүгүн. Оттон бүгүн хастан биллэрэни, оттон кэлиэхтээх. Оттон Аны били баҕалаах дьоннорбут элбээн хааллылар. Билигин данные берем, хоһоттон заявка түһэртэхпит. Отон холобура добровольный диэн ди. Добровольный. Онон буоллаҕына ким тэрилтэннэн хайапкайбыт да. Аха. Оттон билигин буоллаҕына ити бэйэҥ информациянан 65 саастан үөһэ хастахтарга биэрэ сатаан диэбиттэр. Аха. Вот мин чөкөйдаары кэммитим холобура мин хаастаахпын миэхэ бу билин ити вакцинаан көрдөрө кэлбит вакцинан ким диэни Гам ковид ва аха өлбүт антителалартан аха вот дьоно буоллаҕына хубу бардыгар бассар диэн хаастаах да дьоҥҥо эдэргэ даҕаны уонаҕыттан хаастахтар аха онтон мин хроническай ыарыылаахпын оннукпун манныкпын һэринэбин куттанабын диэҕэ ону Вот он бастаан врачка, врач Валерий Валерьевич, ити срочно үөрэхтаах буолуммуттун тарга үөрэхтиллэрдэ. Ону бастаан врач көрөр, хроническай ыарыыларын көрөр, температураларын көрөр. Обострение хроническай ыарыылар диэн суох буоллаҕына Онтон бу хайда быһылаай бу вакцина? Ампула кэлэр хайда харайылларый? Манна баллаана бу биир коробкаҕа уон доза. Уон доза, уон килолар манна. Уон аас, минус уон аас кыра сүүрбэ градуска дылы морозильникка турар. Боростойдук испирииһинэн Испириин алабаттарын баран то 0,5 миллиграмм подкожный. Сөп, эппиэттэриҥ иһин махтал билигин дьэ иккис вакциналарын иккис уочаратын ылар дьоннору көрсүөх. Мин бастакы этап вакцинации 19 январьга ылбытым, уже бүгүн иккис этабын ылабын. Биһи медиктар гам ковид вакцина бастакы этабын 19 январьга ылбыппыт. Онтон бүгүн олунньу тохсус күнүгэр иккис этабын уже ыллыбыт. Бастакы этабын үчүгэйдик уон үлэһит ылбытыттан бары этэҥҥэ аһарыммыппыт, аҕыйах үлэһит кыратык реакциялаабыта местнай уонна 37 градустаабыт бааллар этэ. А так миниҥин эмиэ үчүгэйдик аһарыммытым. Бүгүн иккиһин ыллым. Эмиэ үчүгэйдик аһарынным диэн эрэнэбин. Ону уже хаҥа коронавируснай инфекцияттан уже иһин көмүскэллээх курдук сананабын. Атын нэһилиэнньэҕэ кэллэҕинэ эмиэ барыгытын вакцинаталаарын диэн ыҥырабын. Куттанарын наада ол. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги көрөҕүт нэһилиэк халандаара рубриканы. Үүммүт 2021 сылга Элгээйбит нэһилиэгэр нэһилиэгэ төрүттэммитэ 250 сыла. Манан сирдэтэн олохтоох телевидение нөҥүө биһиги нэһилиэкпит үбүлүөйдээх тэрилтэлэрин, дьонун-сэргэтин туһунан бу рубрика нөҥүө сырдатыахпыт. Тыһыынча 771 сыл Бастакы Бордоҥ Элгээйи нэһилиэгэ төрүттэммитэ 250 сыла. 1926 сыл. Элгээйи оскуолатыгар 16 пионердаах этэрээт тэриллибитэ 95 сыла. 1951 сыл алтынньы ый онус күнүгэр Элгээйигэ бастакы оҕо саада аһыллыбыта 70 сыла. Сэбиэдиссэйинэн Захаров Анатолий Владимирович ананан үлэлээбитэ. 1951 сыл Молотов аатынан холкуоска КРУ-2 колхознай радиоузел двухваттный үлэҕэ киирбитэ. Радиһынан Корнилов Василий Гаврильевич үлэлээбитэ. 1961 сыл МБ 100 точкаҕа коммутатор үлэлээбитэ. 1961 сыл алтынньы иккис күнүгэр Элгээйигэ айылҕа музейа тэриллибитэ биэһон сыла. 1991 сыл муус устар алтыс күнүгэр кыраайы үөрэтэр Туойдаах алаас музей тэриллибитэ 30 сыла. 1921 сыл кулун тутар ыйга Саха сирин комсомолун 100 сыла. 2021 сыл тохсунньу онус күнэ. Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо Сибитей Георгий уонна Ольга Княгина үһүс степеннээх уордьан кавалера Нина Прокопьевна Герасимова сэттон сааһын туолла. Тохсунньу ый 19 күнэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Сунтаар улууһун, Күндэйэ, Элгээйи нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, алгысчыт, оһуохайдьыт, саха төрүт фольклорун уһуйааччы, үтүө сүбэһит Иван Федорович Васильев 85 сааһын туолла. Төрөөбүт Сунтаарын улууһун спортивнай чиэһин олоҕун устата көмүскээн кэлбит физкультурнай уонна спортивнай хамсааһын сайдарын туһугар кырдьыар диэри пропагандалаабыт, уонунан ааҕыллар көлүөнэ ыччаты спорт араас көрүҥнэригэр аҕалыы, убайды уһуйбут учуутал, тренер, Саха СССР спордун маастара, Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Герасим Семенович Гурьев төрөөбүтэ 90 сылыгар аналлаах анал биэриибитин саҕалыыбыт. Герасим Семенович 1931 сыллаахха Бүлүү куоратыгар нуучча казагыттан төрүттээх дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Икки саастааҕар төрөппүттэрэ Элгээйигэ аҕата төрөөбүт-үөскээбит сиригэр көһөн кэлбиттэрэ уонна саастарын тухары олорон үлэлээн ааспыттара. Оҕо эрдэҕиттэн сытыы-хотуу, Тэһиттэҕэс өйдөөх-санаалаах, элэккэй эйэҕэс майгылаах уол онтун туппутунан дьоһун киһи буола улааппыта. Оскуола кэнниттэн партия райкомун дьаһалынан Ленин орденнаах Элгээйи совхоз дириэктэрин хаһаайыстыбаннай чааһын солбуйааччытынан, культура дьиэтин директорынан, уларытыы тутуу сылларыгар Түбэ бааһынай хаһаайыстыбатын экспедиторынан, кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр Элгээйитээҕи интернат дьиэлэрин директорынан уонна Тойбохой, Элгээйи курдук улахан оскуолаларга физкультура учууталынан тренер быһыытынан үлэлээбитэ. Күндү биир дойдулаахтарым, эһигини Элгээйибит төрүттэммитэ быйыл 205 сылын туоларынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Быйылгы юбилейдаах сылга аҕам Саха СССР атах оонньуутугар спордун маастара, куобахха республика рекордсмена, волейболга республика сборнайын чилиэнэ, учуутал, тренер Гурьев Герасим Семенович 90 сылын туолар. Кыратык бэйэбин билиһиннэрдэхпинэ, Кардаполова Татьяна Герасимовна диэммин, Дьокуускай куоракка олорбутум ыраатта, тириини эмтиир диспансерга 26 сыл поликлиника сэбиэдиссэйинэн олоробун. Биир кыыстаахпын, икки сиэннээхпин, бары үлэ, үөрэх дьоно буолан олороллор. Онтон убайым Эһэргэй оҕолоро бары соҕуруу омук сиригэр олороллор. Аҕам бииргэ төрөөбүттэрэ эмиэ куоракка бааллар. Ыраатта олорбуттара. Ийэлээх аҕабын санаан ыллахха маннык, бэйэбин өйдүөхпүттэн дьоннорум оскуолаҕа үлэлииллэр этэ, учуутал идэлээх буоланнар, инньэ гынан интернат оҕолорун иитэллэрэ. Биһиги эмиэ кинилэри кытары үөрэнэн үксүн күнү быһа оттон оскуолаҕа сылдьар буоларбыт. Ол сылдьаммыт уруокпутун ааҕабыт, игин араас туохтарга, кружоктарга, секцияларга сылдьар этибит, хуорга да кыттар этибит, дьарыкпыт элбэх буолара. Ол ахсыс кылааска дылы үөрэнэн баран, онтон тохсус, онус кылаастарга оттон средняя школаҕа көспүппүт. Онно убайбынаан иһин кыралаан сүүрүнэн дьарыктанар этибит. Аҕам оччолортон ити иһин хайыһарга үөрэтэр этэ. Инньэ гынан олох улаатыахпар дылы оттон аҕабын кытары ити өрүһү уҥуортаххаммыт онно хайыһардыыр этибит. То, конечно, улахан оту спортсмен да буолбатарбыт иһин онно-манна иһин кыттар буоларбыт. Мэлдьи саныыбын, миигин инники хайыһарынан ыытан баран бэйэтэ кэннибиттэн иһэр буолар. Мин дьэ мин онно сүүрэбин да сүүрэбин, санаабар төһө эрэ ыраах куоттум диэн кэннибин туран хайыспытым аҕам бу турар буолар. Ити үс биэрэстэҕэ үүрэбит, аҕам бэйэтэ буоллар биэскэ иһин барар этэ. Онтон трамплинтан трамплинтан ыстанарын хандыыбын наһаа да үчүгэйдик кыраһыабайдык түһэр буолар этэ. Вот. Онтон сайын ыһыахтарга игин игин араас онтон да атын атын кэмҥэ волейболга атын да спорт көрүҥнэригэр кыттар буолар этэ. Билигин санаатахха биһиги оҕо ааспыт наһаа дьоллоох үчүгэй буолар эбит, ааспыт эбит. Тоҕо диэтэргит туох да кыһалҕа суох, аҕам аһара ону-маны булар-талар, этэргэ дылы барыны бары түргэнник быһаарара, кини сатаабата диэн суох этэ. Учууталлыы сылдьан оҕолору оттон үксүн хайыһарга үөрэтэр этэ. Дьарыктыыр этэ, дьэ сүрдээх үчүгэй спортсменнар онно оҕолор бааллар этэ, ити Павлова Валя, Сүүрэр Алексеева, Готовцева Вера, Ефремов Вячеслав баар этилэр, Еремеева, так, Герасимова Валя баар этилэр. Дьэ уонна кэлин сааһырыар дылы волейболунан тыһын биир дьарыктанар этэ, онно кини хамаандатыгар Ким Дьуоруй бааллар, значит, ким Хахаров Баһылай, Валерий Фомич Уаров, Испирдонов Дьуоруй Иванов, Владимир Кузьмич онтон да атыттар баар буолаллар этэ. Ону кинилэр хойукка дылы ити спортзалга бараннар дьарыктанар этилэр. Хомойуох иһин билигин үксүлэрэ оттон дьэ оттон суох буолбуттара. Мин аҕам өлбүтүн кэннэ сылга иккитэ значит турнир диэни ыытар буолбуппут Тиэлгээйигэ кини бирииһигэр диэн волейболга. Онно тэн үчүгэй талааннаах игин эдэр оҕолор кыттар буолбуттара ити мин ханыахпар олус үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо диэтэргит ити эдэр көлүөнэ үүнэригэр, сайдарыгар, чэгиэн этэргэ дылы буоларыгар аҕам элбэх сыратын уурбута. Юбилейдаах дьоммутун бу элгээйилэр эһиги санаан, ахтан итинник умнубакка ыларгытыгар махтанабын. Аһары үчүгэй дьыала дии саныыбын уонна мин итини этэн туран баҕарыам этэ эһиэхэ чэгиэн доруобуйаны, дьолу-соргуну бары этэҥҥэ үчүгэй баайтын үлэлии-хамныы сылдьыҥ уонна мин бу Элгээйиттэ сылдьарбыттан Элгээйигэ Элгээйиттэн төрүттээхпиттэн олус диэн киэн туттабын. В первую очередь, разрешите вас поздравить с праздником, юбилеем нашего родного села. Встречая 250-летний день рождения, Ильгай не стареет, а продолжает жить и развиваться. Я хочу пожелать Ильгаю стабильности, процветания, а его замечательным, талантливым и трудолюбивым жителям крепкого здоровья, благополучия. Пусть родное село будет вечно молодым, цветущим и красивым. Пусть в ваших домах всегда царят уют и спокойствие. И особенный почет и уважение я хочу, конечно же, выразить нашим старожилам, ветеранам и моим учителям. Для каждого человека малая родина – это место, с которого начинается его жизненный путь. Мой путь в жизни начат именно с Ильгая. В 1997 году я закончила Ильгайскую среднюю школу, поступила на юридический факультет, много лет проработала на государственной гражданской службе, а сейчас я тружусь в сфере авиации. И все то, что я сейчас имею, и все, что я из себя представляю, несомненно, это заслуга моей семьи. То воспитание, которое они мне дали, бабушка и дедушка, которые всегда стремились дать мне самое лучшее и говорили, что, имея образование, я могу добиться чего-либо в жизни. Я очень тепло и часто вспоминаю свое детство, проведенное в Ильгае. Но особые воспоминания, самые нежные, конечно же, связаны с моим дедушкой. Мой дедушка Гурьев Герасим Семенович. Это был самый замечательный, открытый, самый добрый, с прекрасным чувством юмора человек. Я никогда не слышала, чтобы он повышал голос. Это был эталон спокойствия. И что бы ни происходило в жизни, он всегда относился к этому по-философски, чему, собственно, меня и тоже учил. Дед у меня был такой хозяйственный, и за что бы он ни брался, он всегда делал это с особой любовью и терпением. А я ему любила помогать и всегда ходила за ним хвостом, начиная с огорода и заканчивая ремонтом мотоцикла. Я всегда была рядом, потому что мне было с ним интересно. Дедушка был очень разносторонним и разбирался практически во всем. А в процессе дел он рассказывал мне всякие истории, рассуждали о многом. А оказалось, что таким незамысловатым образом он попросту учил меня жизни и приручал к труду. Любовь к книгам тоже привил мне он. У нас дома было немыслимое количество книг, которые мы заказывали по почте и которые я обязана была все прочитать. Уезжая с Ильгая, я забрала практически всю библиотеку, которую я очень бережно храню и по сей день. Вообще, конечно, о дедушке можно говорить много, бесконечно, вспоминать. Но для меня он остается образцом во всем. Рядом с ним мы всегда чувствовали себя защищенными. И нам всем его очень не хватает. Прошло очень много лет. Пройдет еще столько же и больше. Но мой любимый дедушка будет всегда жить в моем сердце. Герасим Семенович үтүө сэмэй майгытын, спортка талаанын, тэрийэр дьоҕурун өрүү умнубаппыт. Айымньылаах, үлэлээх практик, педагог, спорт талааннаах тэрийээччитэ, айылҕаттан дэгиттэр сайдыылаах спортсмен Герасим Семенович волейболга Саха АССР сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ буолан, Сибиир уонна Дальнай Восток күрэхтэһиилэригэр ситиһиилээхтик кыттыбыта. Национальнай спорт атах оонньуутун куобахтааһын курдук ыарахан көрүҥэр республикаҕа олохтообут рекорда өр турбута. Герасим Семенович ханнык баҕарар үлэҕэ ананнаҕына үрдүк эппиэтинэһи бэйэтигэр ылынара. Үтүө суобастаахтык, эрчимнээхтик ылсан, үлэлээн-хамсаан барар үгэстээҕэ. Нэһилиэгин социальнай-экономическай, культурнай-духовнай өттүнэн сайдыытыгар өр сыллаах эҥкилэ суох үлэтин иһин Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах гражданинын үрдүк аатын ылар чиэстэммитэ. Биир дойдулаахпыт, табаарыспыт, коллегабыт, сүүрбэһис үйэҕэ оройуон чулуу спортсмена Герасим Семенович Гурьев сырдык мөссүөнэ кини туһунан сырдык өйдөбүл биһиги сүрэхпитигэр өрүү хаалыаҕа. Мин 1960 сыллаахха интернат-оскуолаҕа үөрэнэ киирбитим. Оҕо эрдэхпиттэн сүүрэн-көтөн оонньуурбун сөбүлүүр этим, ол иһин физкультура уруогар сөбүлээн үөрэнэр этим. 65 сылтан саҕалаан иитээччилэрбин кытта тэҥҥэ саныыр, убаастыыр, ытыктыыр киһибинэн Герасим Семенович Гурьев буолбута. Бэһис кылаастан онус кылааска кылааһы бүтэриэхпэр диэри кини миигин спортка уһуйбута уонна эрчийбитэ. Ол курдук сүүрэрим, үрдүгү, уһуну ыстанарым, акробатическай, гимнастическай нүөмэрдэри толорорум. Сэттис кылаастан саҕалаан хайыһар киэҥ суолугар үктэммитим. Герасим Семенович хас биирдии эрчийэр оҕолорун кэтээн көрөн, ноҕуруускаларын сөптөөхтүк биэрэрэ. Дневник оҥорор онно суруйан иһэрэ. Оскуола иһинэн күрэхтэргэ, нэһилиэккэ, оройуоҥҥа, онтон республикаҕа кыттар буолан барбыппыт. Тренербит онтон олус үөрэрэ. Миигин кытта Вячеслав Ефремов, Вера Алексеева, Валя Герасимова, Люда Макарова ордук күүскэ эрчиллэр этилэр. Кинилэри кытта мин республикаҕа күрэхтэһэ барар барарга күүскэ бэлэмнэнэр этибит. Ол курдук 1970 сыллаахха республикаҕа оҕолорго бэйэм дистанциябар чемпион буолбутум. Онно тренерим наһаа үөрбүтэ. 71 сыллаахха Бүлүү зонатыгар эмиэ бастаабытым. Оройуоннар икки ардыларыгар многоборьеҕа күрэхтэһиигэ эмиэ бастаабытым. Ити ситиһиилэрим Герасим Семенович эчийиитэ кини сыралаах үлэтин түмүгэ диэн сыаналыыбын. Герасим Семенович бэйэтэ дэгиттэр спорт спортсмен этэ. Биэһэн сылларга мин аҕабын Дружков Анатолий Дмитриевиһы кытта бииргэ хайыһардаан Элгээйилэрин чиэһин элбэхтик көмүскээбиттэр. Биһиги дириҥник ытыктыыр, убаастыыр учууталбыт, тренербит Герасим Семенович Гурьев аата, дьыалата үйэлэргэ умнуллуо суоҕа. Элгээйибит нэһилиэгин 205 сыллаах үбүлүөйдээх сылынан бука бары Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторун итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Герасим Семенович мин бэһис кылааска тоҕуттуска да үөрэнэ сырыттахпына үлэлии кэлбитэ быһыылааҕа. Күһүн үөрэх хаҕаламмытын кэннэ арай Биһигини иккилии гынан сүүрдүтэлээтэ. Аны биир кыыстыын мин эрэ илиибит көбүс көнө, атахпыт туора-маары да сүүрдүбүт. Ону көрөн хоһуйда: «Хайыы, бу оҕолор хайдах-хайдах сүүрэллэрий? Хоһуттан сүүрүҥ» диэн сүүрдүтэлээтэ. Хоһуттан сүүрдүбүт, хоһуттан да сүүрэммит улаханнык уларыйбатыбыт быһыылаах. Чэ, оннук сүүрэн хааллыбыт. Арай хасыныгар Список таххыбыт, ким ханнык куруһуокка киирбитин туһунан. Онуоха биир кыыс сүүрэн кэлэн, Вера, эн биһиккини легкоатлетикаҕа ылбыттар диэтэ. Маа хоһуйдум. Оттон хайыахпын онтон оннук киирэн бараммын оҕолортон хаалынна, оҕолору кытта тэҥҥэ хаалсыбат курдук да дьарыктанан бардахпыт дии. Арай оннук дьарыктанан бардыбыт. Гранньамын испииһэ сэттис, ахсыс кылааска классоводтаабыта. Наһаа оҕолору түмэр, коллективка түмэр, самостоятельноска үөрэтэр этэ. Наһаа коллективтаах этибит биһиги. Гранньамын испииһэ байааҥҥа оонньуур этэ, ону киэһээҥҥи аһылык кэнниттэн биир хоско мунньуталаан Концертка бэлэмнэнэр, ыллыыр, ыллаталыыр, бэйэтэ кинигэ ааҕар этэ. Наһаа үчүгэйдик саныыбын ону. Оттон ахсыска ахсыс кылааһы бүтэрэр кэммэр бүтэрэр сылбар бүтэрэр бүтэрэр кэммэр школаҕа туох диэн буолбута. Оленинским местам путевка кэлбитэ. Москва, Волгоград, Ульяновск диэн онно уже оскуоланы бүтэрэрим буолла. Ол да буолан Дьараана Минович туруорсан миигин ол путевкаҕа кыттыһаммын күүлэйдээн кэлбиппин саныыбын. Кини туруорсуутунан. Онтон ахсыс кылааһы бүтэрэр бүтэрбитим кэнниттэн интернат школа, спортивная школа буолбута. Үөрэн үлэһиспитим хата мин онно интернакка олороммун тохсус онус кылааска уонча буоламмыт олорбуппут. Тустууктар, туризм эҥин буолбута. Биһиги кыһыннары хайыһардыыр этибит. Хаамай тымныыга эрэ тохтуур этибит. Кыһыннары хайыһардаан, инньэ оҥкучахмаарынан, оҥкучахмаар ыраах дии. Ол онно баран хайыһардыыр этибит. Өрүс уҥуор Кучахмаарга баран костер уматан кубуотаҕа өрөбүлгэ оннук сылдьар этибит наһаа үчүгэйдик аныгынан урут наһаа хайыһардыыр этилэр дьоннор күрэхтэһии эмиэ Кучахмаарга буолар онно дьон эмиэ тиийэр этэ хатыы билигин Өрүс уҥуор эмиэ истээх оттоһонноох тыаллаах баҕайыга өрүһү туораан баран оттонно хайардык атыһын атахпыт тоҥор этэ быһыылааҕа даҕаны наар итии чайдаах хахардаах тиэрмэскэ илдьэ сылдьар этэ эмиэ хайардыыбыт туох онтон ону бүтэрэ сылбар Күрэхтэһиигэ куоракка тиийдэхпитинэ театрга сырытынарбытын саныыбын уонна били интернаттан бүтэрбит оҕолор университекка үөрэнэ сылдьар оҕолор кытта көрүһүннэрэр гынар этэ. Ону бүтэрэр сылбар туох буолбут кандидат сборной команды СССР диэн буолбутум. Училищеҕа ыҥырбыттара. Баран оттон экзамен туттараары дьоммун атахпын баран баламмын кыайан киирбэтэҕим. Этэннэн кэлбитим. Онтон холкуоска үлэлии сылдьан кыратык аҕыйах күүрэйдибитим онтон сүүрбэ сыл вообще хайыһарга турбатаҕым. Арай кэргэннэнэн баран манна олордохпуна хайыһар күрэҕэ өрүс уҥуор буоларын көрө таххыбытым. Ол көрө таххыбытым сүүрдэннэр сүүрдүбүттэрэ. Сүүрэн үскөн мастаан хата үөрэнэн ыһыспытым. Онно Сидор Петрович лыжнай базаҕа үлэлиир кэмигэр оттон ол кэнниттэн постоянно үһүөр буолбутум. Онно күрэхтэһиилэригэр ким Испирдиэн Испирдиэнэп Юрий Степанович күлэ-күлэ кэллэ хайа дьарааһыны мин сииппит буораҕа өссө баар дуу диэн күлэр. Тотол буорахпын кыраһа охсутуктуохтан ол Сидор Петрович Ефимовтан наар күрэхтэһиилэргэ кыттан кыратык хайыһардыыр этим. Ньурбаннаан, Бүлүүннээн, Үөһээ Бүлүүннээн дошкольнайдарга киирсэн образование тугар киирсэн сылдьыбытым. Оттон кэнники Потом надираны мин үскэ дьанина арыт көрсөөччү. Аҕыйахта көрсүүппүт. Хайдах көөн диэн ыйытар буолар да. Тисаак үлэлии киирэн бараныттан биһиги эмиэ туохтаахпыт Валентина Юрьевналыын урут хайыһардыы сылдьыппытын санаан бу Сочига били Олимпийскай оонньууну көрөн бараммыт дьэ хайааммыт билиэт кыра кыргыттар хайыһардыы сылдьыппытын санааммыт детсадка хайыһар күрэҕин оҥорбуппут хаачыската баар. Онтон Кыайыы сылыгар, Хеттуон сылыгар эмиэ эмиэ күрэхтэһии оҥорбуппут куораттан мэдээл ылларан, бириистээн Юрьевналыын. Мин оҕолорго били папам кэриэһигэр папам Туохха сүүрбэ биир хайыһар биригээдэтин хайыһарга туоҕар эриинитин аҕала эриигэ хайата эрии тугар бастаан бараллар. Оҕолорго бириис туруорбутум Валя таайыгар Андрей Самсонович Павлов кини бирииһигэр улахан дьоҥҥо бириис туруоран эмиэ күрэх оҥорбуппут. Ол кэнниттэн бииргэ сүүрбүт Люся Петровна аатыгар оҥорбуппут дьоһун хаҕаланан сылын аайыттан детсадка билигин хайыһардыыллар. Оннук курдук. Онтон Граня Ильич ыалдьыһыттар кэмҥэ Галина Николаевна туохтан ынах үүтэ, ыаммытынан ынах үүтэ үчүгэй үһү диэн диэбитигэр ынахпын стеклянкабытын уулааммын сарсыарда иитэр этим, Граня ыалдьар кэмэ Дьиҥинэн хаханаҕын үүтэ диэн буолуохтаах буоллаҕа дии. Билигин хаханаҕын үүтэ эмтээх диэн дии. Миэнэ дьиҥинэн хаханаҕа үүтэ да буолбатар да илдьэр этим. Оннук аһааттан ханыыр буоллаҕа дии. Учууталбыт. Мин оттон бу Гурьев Геранай Меневич оттон биһикки туохха волейболга эрчийбитэ. Онон мин дьиҥэр оскуолаҕа эрдэхпинэ улахан волейболу билбэт этим. Үксүн туоҕунан баскетболунан уонна тиэниинэн дьарыктаммытым ол оскуолаҕа илдьэн. Оскуолаҕа даҕаны били уруокта бириэмэтигэр ол волейболунан дьарыктыыллар этэ, онон улаханнык туохтаабатаҕым. Онтон ити оскуоланы бүтэрэн бараммын үлэһит буолан сылдьан ити эттуон сылларга быһыылааҕа туохха Элгээйи хамаандатыгар ону волейболга талбыттара, ону хомулламмыт онно уһаҕана Дьараана Эмиэнэбис баар этэ. Кини кэлэн биһигини ити оскуола залыгар Онно эрчийбитэ. Ону биирэ өйдөөбүтүм туох ити эрчиллэн оонньуу сылдьан киэһэ хаҕана эбээтэ туох аара кыанар киһи буолан мээчиктиирдэн быһан биирдэ түөспэр түһэрэн түҥнэри охсон түһэрэн туран. Ону мин Туохпутун дьэ үчүгэйдик оонньуур эбит диэммин уонна онтон ыла арааһа мин бу волейболга арааһы ыстыырбын быһыылаах дии саныыбын. Онон ол кэнниттэн ити элбэх эрчиллэммит аҕаны били уолаттар Испидиэнэп Дьууруй, Акаарап Баһылай. Дмитрий Валькор, Якулов Бииктэр бааллар этэ, олор эмиэ дьэ аһара бэккэ оонньууллар этэ. Анаана уопсайынан биһиэхэ ити көлүөнэлэргэ уопсайынан волейбол даҕаны, баскетбол даҕаны аһара хайдыбыт кэмэ этэ. Инньэ гынан бары эдэр ыччаттар онно аһара көхтөөхтүк кыттар этибит. Онтон ким Дьараана Именович кытта это күрэхтэһиигэ бу туохха оройуон да киинигэр уопсайынан биһиги постоянно бастыыр этибит. Онон то кини өҥөтө улахан. Онон оннук уонна то ити мин күрэхтэһиигэ бардахпына ити Дьууруйдаах испииһэни Дьууруйдаахтыын иһин эбэһээт то тириэньэрбитин Дьарааны мин эмиэ эбэһээт ханааччыбыт. Онно кини хойукка диэри миигин кытта оонньоспута волейболга. Где-то 80 сылларга быһылааҕа. Онно кини араат уох буолуо биир хаастаабыта да. Онно биир хамаанда киирэн улууспут туох нэһилиэкпит чиэһин көмүскэһэн онно оонньоспута. Онно да үчүгэй этэ дьэ оонньуурун. Ону туохтар Көрөөччүлэр да элбэхтэр буо. Көрөөччүлэр этэллэр туох дьараана эмиэнэбис билигин даҕаны уораҕа баар эбит дэһэллэр диэн аҥалар иһиллэр буолар. Оннук дьэ аара бэйэтин көрүнэн сылдьар киһи быһыылаах этэ. Уонна оттон кини бэйэтэ успуорка оттон бары успуорт бары өттүнэн дьарыктаммыт киһи буолан аһара бэйэтин көрүҥүнэн даҕаны тутта-хапта сылдьарынан аһара үчүгэй киһи уонна оттон кыргыттары даҕаны эмиэ волейболга эчитэлээбитэ ити элбэх уһаан эмиэ кыргыттар эмиэ аһара эрчиллэннэр тон нэһилиэктэрин чиэһин Сунтаар улууһун чиэһин элбэхтик көмүскээбиттэрэ. Уонна оттон биһиги кэлин мээчик волейбол уопсайынан сааһыттан тутулуга суох ким баҕарар хаһан баҕарар оонньуур успуорда. Онон мин билигин даҕаны ити мээчиктээн арадьыйа сылдьабын, оттон ити араас успуорка билигин ити спартакиадалар кырдьаҕастар спартакиадаларыгар мэлдьи кыттабын. Туохха Бүлүү Бүлүү зонатыгар эҥин кыттан отон миэстэлэһэн кэлэбит. Иккис бастакы иккис миэстэ буолабыт. Ону ити волейбол Киһиэхэ туһалаах киһи киһини чэбдигирдэр диэххэ сөп. Уонна Чарааны Минес Күрэхтэһиитэ ити кини аатынан күрэхтэһиилэр буолар этилэр икки сылга биирдэ. Онтон ити билигин ити пандемия диэн ыарыы баар буолан тохтоотулар уопсайынан күрэхтэһиилэр. Оннуттан кини уһулуччулаах чахчы кыахтаах талааннаах киһи эбит диэн толкуйдуубун. Биһиги нэһилиэкпитигэр олорон ааста. Уонна оттон кини дьиҥэр кинилэр аймахтара ити бырааттара эмиэ аһара спортсменнар ким Хэмэн даҕаны ханьыһардыыр этэ, ханьыһардьыттар этилэр. Уонна туох этиэхпиний оттон мин ол Ирааны Эмиэнович биһигини мунньан биһиги көлүөнэни мунньан ити волейболга сыһыаран эчийэн ону биһиги бу хойукка диэри биһиги кини тугун пропагандалаан эдэр ыччаты волейболга сыһыаран иитэн таһааран ити баччааҥҥа диэри оттон пропагандалыы сылдьабыт. Онтон билигин эдэр ыччаттар оонньуур эдэр ыччаттар бааллар. Онон оттон кини ол өҥөтө улахан диэххэ наада. Уонна оттон тугу ахтан этиэхпиний Күрэхтэһиилэр мантан инньэ күрэхтэһиилэр буолаллара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Онон Дьараана Эмиэнэбис тугун күрэҕин уохтаан тэрийэн өссө ыытыахха наада дии саныыбын. Биһи биир баар уох киһибитин оттон ыыттахпытына сатанар. Уонна оттон дьэ билигин оттон түмүкпэр Нэһилиэнньэм дьонун, Элгээйим дьонун бу Дьараан Эмиэнэбис Уруйап тоҕуон ааһын туолбутунан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин уонна кэлэн иһэр эр дьоннор бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибин Уонна да кэлэн иһэр бу быйыл биһиги нэһилиэкпит 205 ыла. Онон бары нэһилиэкпит туһугар үлэлээн-хамнаан олоруохайыҥ, бары доруобай буолуоҕуҥ.